Es puj laus laus lawm puj hlub nej los puj twb pab tsis tau ib yam dab tsi li. Hlub qhuav qhuav xwb na mog. Hais kuv tus me ntxhais mus ua neej es rau rau siab ua neej lawm, es thiaj li tsim txiaj, me yuav haiv neeg twg no nrog haiv neeg ntawd nyob na. Es puj hais peb lo lus no no rau nej xwb, ces puj twb tsis ua nej puj puj tsaug zog los. Nco ntsoov hais tias thawj diav mov los yog puj xub pub nej noj, thawj kauj tsuas mus kev los yog puj qhia nej mus, tsawg daim pawm los yog puj hlau xwb os. Es puj tu tu nej hlob, nej tsis paub hais tias puj txoj kev tu nej yog npaum twg na mog. Es kuv tub nco ntsoov puj cov lus muaj neej no tsim txiaj na mog. Es me yuav haiv neeg twg no nrog haiv neeg ntawd nyob, es hlub hlub luag niam luag txiv luag tes hlub nej na. Es puj hais ob peb lo lus no rau koj xwb os, nyob nyob tsis muaj puj lawm koj mam muab tej no los xav na mog.